Özgür Başkanım. Merhabalar. Sağlık Bakanlığı'ndan katılıyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı'nda Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde Veri Yönetimi Daire Başkanı olarak çalışıyorum. Birimimizde eNabız, Sina uygulaması, karar destek sistemleri, veri madenciliği, Big Data, büyük veri ekosistemi, veri denetimi gibi alanlar var, mekansal iş zekası alanları var. Bu alanda çok çalışmalar yapıyoruz ve belki de kamuda robotik otomasyon sistemlerini ilk kullanan kurumlardan bir tanesi de biziz. Sponsorumuz Robusta'ya, ev sahibimize, bu organizasyonu düzenleyen tüm yöneticilerimize teşekkürlerimi sunarım. Teşekkürler başkanım. Yasin Başkan. Bir de kamu tarafına bakalım. Özgür Başkanıma dönmek istiyorum. Bildiğim kadarıyla kamuda ilk kullanılanlardan biri, ilk kullanan, RPA'yı kullanan kamu kurumu. Hikayeyi anlatır mısınız bize? Nasıl başladı başkanım? Evet. Bizim hikayemiz aslında 2018 yılının son çeyreğinde başladı. Son çeyreğinde başlarken tabii daha ihale süreçleri gerçekleşmemişti veya satın alım süreçleri gerçekleşmemişti. Biz farklı firmaların farklı robotik otomasyon süreçlerini demo olarak kullandık. Arkadaşlarımıza eğitimler verdik. 2019 yılı emekleme yılımızdı ve pandemiyle birlikte 2020'den itibaren çok aktif bir şekilde robotik otomasyon süreçlerini kullandık. Sağ olsunlar Robusta firması 2020 yılında hem başka firmalarla sözleşmemiz vardı hem Robusta firması da bize ek destekler verdi pandemi sürecinde. 2021'den itibaren de şu an Robusta ile devam ediyoruz. Bu süreçte bizim başkanlık olarak aslında Sağlık Bakanlığı olmamıza rağmen daha çok bilişim alanında aktif çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmalardan örnek verirsem, bizim çalışmalarımız bir kısmı proje bazlı, başlangıç bitişi olan, bir kısmı da sürekli devam eden aktif projeler. Bu projelerde mesela bazı süreçlerimiz her 10 dakikada bir tekrar çalışıyor. Örnek vermem gerekirse mesela eNabız birimine günlük yaklaşık 5000 adet yazılım destek üzerinden başvuru geliyor. CİMER Sabin başvuruları yaklaşık günlük 1000 adet başvuru geliyor. Resmi yazışma, elektronik yazışma sistemleri üzerinden gelen yazılarımız da günlük yaklaşık 200 yazımız var. Ve bu yazıların bir kısmı daha standart, cevaplarımızın daha standart olduğu alanlar. Bu alanlarda biz yazılarımızı, başvuruları kategorize etmekte kullanıyoruz. Aynı zamanda Sina adı altında bir sistemimiz var. Sina tamamen açık kaynak kodlu yazılmış, tamamen yerli ve kendi mühendislerimiz tarafından yazılmış bir karar destek sistemi. Bu karar destek sistemini şu an tüm taşra ile birlikte hekimler, yöneticiler yaklaşık bir 300 bin kullanıcımız var. eNabız'daki kullanıcı sayımız da vatandaşlarla birlikte 56 milyonun üzerinde aktif kullanıcımız var. Bu kadar vatandaşlara ve sahadaki yöneticilere, hekimlere, her yere dokunan alanlarda tabii çok fazla talep, başvuru ve işlerimiz oluyor. Bunları olabildiğince biz kategorileştirip bir kısmını otomatik hale getirdiğimiz zaman sonuçta çok ciddi vakit kazancı sağlıyoruz. Sina'da yaptıklarımız mesela neler? Sina'da pandemi aşı süreçlerini aktif olarak kontrol edip taşradaki tüm yöneticilerimize veya oradaki aşı uygulayan birimlerimize bilgi akışının eksiksiz, tutarlı, doğru, kesintisiz bir şekilde akışının kontrolünü sağlatıyoruz. Sayısız karar destek raporlarımız var. Bu raporlarımızdaki verilerin
trendlerin gidişatını otomatik kontrol ettiriyoruz. Buradaki trendlerde ani bir değişiklik olursa bu bizim için bir erken uyarı sistemi haline geliyor. Aynı zamanda verilerin tutarlılığını kontrol ettirmiş oluyoruz. Sina, büyük veri ekosistemi üzerinde çalışan bir karar destek sistemi. Tabii bu Sina'ya sadece eNabız'dan veri akmıyor. eNabız dahil bakanlığın 28 tane farklı uygulamasından anlık veriler geliyor. Bunları daha çok Kibana üzerinden veri akışına, Kafka üzerinden veri akışını sağlıyoruz. Kibana üzerinden de kurumların gönderdiği verilerin tutarlılığını kontrol ediyoruz. Hatalı gönderen veriler olabiliyor. Bunları Robusta'da Kibana üzerinden kontrol ederek mesela bir kurum hatalı bir veri gönderdiyse hemen kurumun yöneticisine, HBS firmasına geri bildirimde bulunuyoruz ve böylelikle doğru veriyi alma konusunda çabalarımız devam ediyor. Bunun dışında günlük olarak aktif gönderilen sağlık verilerinin analizinde de kullanıyoruz. Bu ne gibi bir durum? Mesela eNabız'da hep çoğumuz yaygın bir şekilde tahlil sonuçlarımıza bakıyoruz. Veya hastanelerin gönderdiği verilere bakıyoruz. Ama bazen hastane yanlış tahlil sonucunu yanlış teste gönderiyor. Ve biz hangi değer aralığında normal vatandaşta ne olması lazım, bunların kontrolünü yaparak aktif olarak gene firmalara geri dönüş yapıyoruz. Bunun gibi... Çok sağ olun başkanım. Yani birçok alanda kullanıyorsunuz. Kaç robotla bunu yapıyorsunuz? Ben şimdi oradan topu üstada atayım ki. Evet. Ya yetiyor mu yani robot sayısı size? Robot sayısı aslında sağ olsunlar çok destek oluyorlar. Evet. İhtiyacımız olduğu zaman bazen mesela pandemi döneminde çok kritik zamanlarda robot sayısını arttırmaya ihtiyacımız oluyor. Kısa süreli işlerde destek oluyorlar. Daha sonra eski haline getiriyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle yerli ürünlere desteğin sözde değil, eylemde olmasını bekliyoruz. Herkes mikrofonu eline alınca yerli, milli, vatan, millet, Sakarya bir çırpıda söylüyor ama işi taşın altına koyup satın almaya gelince ortalıkta çok fazla kişi olmuyor. O yüzden ben çok tebrik ediyorum sizi bu yaptığınız yatırımdan dolayı. İnşallah ikinci turda konuşacağız bundan sonraki düşüncelerinizi, yatırım planlarınızı. Ve sözü Özgür Bey'e bırakmak istiyorum. Sevgili Başkanım, Sağlık Bakanlığı bundan sonra ne yapacak? RPA'lerle ilgili roadmap'imiz nedir? Ve dünyada ne gibi sağlık alanında uygulamalar yapılıyor? Dünyada sağlık alanındaki uygulamaları bizim şu an Sağlık Bakanlığı'ndaki yaptığımız uygulamalardan çok farklı. Şöyle söyleyebilirim. Dünyada daha çok sağlık hizmet sunucuları yani hastaneler kullanıyorlar. Hastaneler randevuların düzenlenmesinde, hekimleri daha verimli çalıştırmakta ve vatandaş memnuniyetini arttırmaya yönelik süreçleri hızlandırarak kullanıyorlar daha çok. Biz ileride şunu düşünüyoruz, robotik otomasyon sistemlerindeki süreçlerimizi arttırıp hem verimliliğimizi arttırmak ve zamandan kazanmanın yanı sıra yapay zeka uygulamaları ve sağlık verisiyle tam entegre ederek sağlığın kalkınmasında bir yardımcı araç, bir fayda sağlamak için bu süreçleri devam ettirmeyi düşünüyoruz. Mesela örnek vermem gerekirse yaklaşık bir ay önce Neyim Var uygulaması diye bir uygulamayı aktif hale getirdik. eNabız'da da belki görmüşsünüzdür. MHRS'ye girerken de görebilirsiniz. Bu uygulama siz bir hastaneye başvurmadan önce veya MHRS'den randevu almadan önce şikayetlerinizi manuelde yazabiliyorsunuz, seçerek de yazabiliyorsunuz. O aynı zamanda yapay zeka ile birlikte çalışarak arka planda sizin geçmiş hastalıklarınızı, geçmiş tahlillerinizi ve tahlil sonuçlarınızı, görüntülemelerinizi analiz ederek sizin gitmeniz gerekli olduğu
branşa yönlendiriyor. Sizin muhtemelen probleminize yönelik ortopediye gitmeniz gerekiyor gibi önerilerde bulunuyor. Bu hem vatandaşın yanlış branşa gidip vakit kaybetmesini engelleyecek, hem de sağlığın daha efektif, yani vaktimizi boşa harcamamış olacağız ana hatlarıyla. Tabii biz bunları geliştirmeyi de planlıyoruz. Bu sadece bir başlangıç aşaması, emekleme aşaması. Biz buna diğer sağlık verilerini ekleyerek geleceğe yönelik tahminlemeler de yapacağız. Bizim aynı zamanda ekibimizde yapay zeka birimimiz de bulunuyor. Yapay zeka biriminde şu an diyabet üzerine de bir çalışma yapıyoruz. Diyabetli hastaların kan şekeri kontrol altında mı değil miyi kişinin geçmiş hastane başvuruları, kullandığı ilaçlar, tahlil sonuçlarına bakarak tahminleme yapıyor ve şu an %92 oranında doğru tahminleyebiliyoruz. Bir diyabetli hastanın gerçekten kan şekeri kontrol altında mı? Bunun gibi teletıpta da tomografi görüntülerinde, MR görüntülerinde lezyon yerini tespit etmeye yönelik çalışmalarda da bulunduk. En son Teknofest'te de bu konuda bir yapay zeka standımız da vardı. Bir yarışma da düzenledik. Çok sayıda takım katıldı. Takımlar genellikle girişimci arkadaşlardı. Hatta lise öğrencilerinden oluşan takımlar bile vardı. Bir tane takım, lise öğrencilerinden oluşan takım 4. oldu. 54 takımın arasında 4. olabildi. Bu çok güzel bir şey. Bunun gibi hedefler ve çalışmalarla sağlığı kalkınmayı planlıyoruz. Çok sağ olun başkanım. Biz de merakla bekliyoruz yeni duyurularınızı, yeni uygulamalarınızı. Gelecekte sağlık bileşiminin çok önemli olacağını hepimiz görüyoruz.